Армысыздар, құрметті көрермендер. Студияда Айша Усимбекова. Назарларыңызға апталық күн рай болжамын ұсынамыз. Синоптиктердің болжауы бойынша, алдағы демалыс күндері қарағанда ауа райы жылы, әрі жауын-шашынсыз болады. Қыркүйек айы бізді шуақты және ашық күндермен қуантпақ. Күндізгі уақытта термометр бағаны +26-+27 градусты көрсетеді. Түнде ауа температурасы +11-+16 градусқа дейін төмендейді. Шығыстан ескен желдің жылдамдығы секундына 3 метрден аспайды. Атмосфералық қысым сынап бағанасының 714 миллиметрді көрсетеді. Алдағы жұмыс аптасында ауа райында өзгерістер орын алады. Көшпелі бұлт шығады, жауын-шашын күтілуде. Күндіз ауа температурасы +10-+24 градус, ал түнгі мезгілде +1-0 градусқа дейін төмендейді. Шығыстан батыс бағытына ауысқан желдің жылдамдығы секундына 6-11 метр. Атмосфералық қысым сынап бағанасының 711 миллиметрді көрсетеді. 5-ші арна телекомпаниясы сіздерге көтеріңкі көңіл күйлейді. Сау болыңыздар, өзіңізге және жақындарыңызға қамқорлық жасаңыз. Бізбен бірге болыңыздар.